Bueno, un felis Sabat pa tur mi rumannan, tambe ku t'ei ku a join i lógikamente esnan ku lo bai wak via di Facebook e ora ei por join tambe den e tema aki. Awe nos tin e les 13, pa esnan ku a bin ta vòlg. Di mes nos tin un seri di tema ku ta e tema di hustifikashon pa medio di fe. Nos a bin ta trata eigenlijk vários tema, nos tin mas ku 30 tema kaba ku nos a deal rondó di hustifikashon pa medio di fe. Nos a kuminsá ku e Trinidat versus e Deidat, e plan dje enemigu, pa ku e mensahe di e bèrdat presente, dikon e enemigu tin rabia riba e tema di hustifikashon pa medio di fe, dikon e mensahe di tres angel ta e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Dus tur eseinan nos ta bin ta deal kuné i nos a yega na Romanos 7 ku ta e lès 13, pero souiso tin lèsnan, por ehèmpel lès 10 por ehèmpel tin 11 11 tema den dje, den lès 10, e ta partí den 11. Anto asina nos tin lès 4 si mi entera tambe ta partí den tres, kuater pida. Dus ya nos tin un 30, dus ta bon importante rumannan pa bai wak e grabashonnan bèk, esnan ku no a logra wak e, anto yori bo tin un idea mas amplio di henter e seri ku nos ta studiando kinan. Ok, nos ba nos kabes un palabra di orashon. Tata di amor, awor ku nos ta bai den bo palabra, habri bo palabra, nos ta pidi pa bo Spiritu Santu, manera Nel a pidi tambe, Tata, i nos ta sigui roga riba e mes un petishon aki, o Tata, ku pa bo Spiritu Santu drama, Señor, e komprondementu aki. Pa asina nos por komprondé, Tata, ku e huisio a kuminsá, manera bo Palabra ta bisa, i e tempu pa temé bo i duna bo gloria a yega, i p'esei, Señor, yuda nos pa hasié, pasobra e tempu ta kontando. Nos no sa kuantu tempu a sobra, Tata, abo so sa. Pero p'esei, Señor, yuda nos prepará pa ora ku e tempu para, ora ku bo grasia sera, Nos por ta seyá komo bo yunan, o Tata, ta loke nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Ok, nos ta bai den e tema akinanan awe mèrdia. Ok, laga nos wak riba pantaya. Mi sa si tin un ruman ku kier lesele, kòrda bo, nos ta studiando e no ta un sermon. Dus, tin un ruman ku kier les'é? Nos no ta mira nada, Steve. No, Ah, mi berdad. tampoco, no. Berdad, berdad. Ma kita e share e ora. Yes. Nos buti rapidamente bek aki nanan. O si? Toch? O si Roman de mira? Nee, nog niet. Sí. We ta biniendo si. Ja, oké. Di Roman por lese? Awor ora Hesus a bin den e distrikto di Sesarea di Filipo, el a puntra su disipelnan, bisando, Ta ken e hendenan ta bisa ku e Yu di hende ta? I el a bisa nan, Ma ta ken boso ta bisa ku ami ta? Ok, tremendo. Ken boso ta bisa ku e Yu di hende ta? Despues Hesus a bisa, Wèl, ken boso ta bisa ku ami ta? Tremendo. Ok. Um, wat di koin kami. Ok. Dus aki nan nos ta mira ku hende hopi bia tin kiko? Hopi opinion, hopi pensamentu. P'esei Hesus a bisa, wèl, e hendenan ta bisa, ora bo lesa e vèrs mas, laga nos kue tòg e vèrs, mi no tin e riba pantaya, pero si nos habri Mateo 16, Mateo 16 i e versíkulo um, Laga mi wak si mi ta bula 14, dus um, la mi kue tòg 14 den dje. E ta bisa, um, i nan a kontestá, algun ta bisa Juan Bautista, otronan ta bisa Elías i otronan Jeremías òf un di e profetanan. Oké, dus akinanan bo ta mira hende tin vários opinion. Kiko Esun ta bisa esaki, esun ta bisa esaya. Dus, ok, kiko awo? Anto esei tabata e pregunta mas bien di Hesus, Kiko awo? Kiko ta en bèrdat? Ki boso mes ta pensa? Mire, anto mi ta gusta kon Hesus ta hasié. Pasobra Hesus a puntra e disipelnan promé pa bis'el kiko e hendenan ta bisa yu di hende ta. Ok, great. Great pa bisa. Pero despues Hesus a bisa nan diesinku, ok, bon, rusta. Ken boso, ken boso ta bisa bo ku ami ta? Bo a mir'é? Esei bo Hesus ke sa di su siguidónan, apesar di tur opinion ku tin ifonan, great, leuk en al, pero kiko boso ta pensa bo di mi? Bo a mir'é? I ta esei ta e kos awe, komo kristiannan den fe, remanente, iglesia remanente di Dios, nos mester eigen tin un konsepto kla awe di kiko Dios ta, ken Dios ta, kiko Dios ta pidi di nos i kua ta e mensahe ku nos tin ku prediká den e tempu di huisio aki ku ta bai dal sera mi no sa ki dia, pero e tempu ta mustra ku no falta hopi pa esaki tuma lugá. Awor, nos ta sigui, mi sa tin un ruman ku ke les'é. Ya, Hechos diesshete diesun, Juan diesshete diesshete. Sí. Interesé. Bon, dal bai hermana. Awor, awor esakinan tabata hende di mentalidat mas nobo ku esnan na Tesalónika. Pasobra nan a risibí e palabra ku bon boluntat i tabata skudriñá e Skrituranan tur dia pa mira si e kosnan aki tabata asina. Juan diesshete diesshete ta bisa, Santifiká den, santifiká nan den e bèrdat, bo palabra ta bèrdat. Ok, tremendo, danki hermano. Dus, e hendenan aki di Tesalónika, kontrali, òf sí, di e Berea eigenlijk, Tabata mas nobel ku esnan di Tesalónika. Dikon? Pasobra wak, nan no tabata un hende superfisial. Nan no tabata hende ku, oke, loke esun bisa, nan a guli. No, nan a studia eigentlik pa wak, oke, bon, kiko Pablo ta bisa? Kiko e bisa? E koi ta bèrdat? E ta pará skibí si òf no? Dus nan tabata hasi esei. Anto esei ta lokual nos tambe tin ku hasi awe. Pasobra wak, kòrda bon ruman, ta nos tur ta hende, ok, anto tin be un hende por komprondé un kos den su sinseridat robes, por ta e no sa, por ta despues lo e bin haña sa, pero un hende no sa tur tur kos. Bo komprendé? Anto p'esei semper ta bon pa skrudriñá Skritura. No ta ke men di nos tur, dus por ta un pastor ku ya bon studiá, pero esei ke men ku e sa tur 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 kos. Ta Dios so sa tur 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 kos. Ke men hende por sa hopi, pero e no sa delaste un ko. Anto semper ta bon por bisa e aba sa un ko ku e no sa, anto dor di skrudriñá bo bisa, ey no warda kinan en paga tino, anto bo ta bira bisa e hende si por, anto e hende bai studi'é por ta bisa, e e bèrdat bo tin rason. Bo komprende? Dus semper ta bon pa studia, no dependé shen por shento di un otro. Ok, Deuteronomio diesnuebe diesinku, Isaías bintiocho dies. Laat mi bai bek un ratu. Ora nos wak e skritura di Hechos diesshete diesun, e ta mustra bo tambe e rais di protestantismo. Ke men protestantismo no ta simplemente, laat nos bisa, pastor a bisa A, anto nos ta bisa amen. Sin sin wak pa nos mes. No, protestantismo eigenlijk ta liber. Protestantismo eigenlijk ta libertad. E ta libertad di konsenshi. Nos por pensa pa nos mes. Nos no ta un robot. Ok. Deuteronomio 19, 15 ta bisa, Un solo testigu no mester lanta kontra un hende pa motibu di kualke inikidat, kualke piká ku el a kometé. Riba e testimonio di, sí, di dos òf tres testigu, un kaso ta keda kon? Konfirmá. Dus riba testimonio di dos òf tres. Oké. Isaías 28, 10 ta bisa, Pasobra e ta bisa òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki un poko, aya un poko. Oké. E studio di Beibel, lógikamente, ora nos studia e Palabra di Dios, dikon mi ta kue e tekstonan aki? Pasobra un bes ku nos bai mira dikon mi ta kue nan. Pasobra Beibel eigenlijk semper tin kompará teksto ku teksto. Ok, anto e ora bo ta haña mas e e e pensamentu mas amplio. Hopi bia dor di kue un teksto so, bo e teksto por ta kla, pero tin bia e teksto por ta difísil. Anto ora ta difísil bo por sak'é for di konteksto si bo no skrudriñá, studia otro partinan di Beibel pa plak'é huntu. Ok, ken ke lesa dos Pedro tres diesinku te ku diesocho? Ruman ku ke lese? Sí? Ya, dal bai no. I konsiderá e pasenshi di nos Señor komo salbashon, meskos ku nos ruman stimá Pablo tambe, segun e sabiduria ku a wòrdu duná na dje, a skirbi boso, Meskos tambe den tur su kartanan papiando den nan di e kosnan aki den kualnan tin algun kosnan ku ta difísil pa komprondé, kualnan esnan ku no a wòrdu siñá i e inkonstantenan ta trose, meskos ku nan ta hasi tambe ku e restu di Skrituranan pa nan mes destrukshon. Boso anto, stimánan, sabiendo esaki, Di antemano, tene kuidou pa boso no wòrdu lastrá hibá pa medio di e eror di hòmbernan malbado i boso kai for di boso mes firmesa, ma krese den e grasia i konosementu di nos Señor i Salbador Hesu-Kristu. Na E sea e gloria awor i te na e dia di eternidat. Amèn. Amèn. Tremendo. Danki, hermana. pa ku e parti ei. Dus, ora nos mira kinan, e Beibel ta bisa nos ku tin kosnan ku ta parse difísil den su kartanan. Ok, dus den Pablo su kartanan. Pero, e ta bisa tin hende ta kue nan, kinan ta hasi ku nan? Trose nan, nan ta kambia nan nifikashon, saka nan fo'i konteksto, buta òf bisa ku Pablo a bisa un kos den su karta Kaminda Pablo no a bisa e koi. Of pues el a el a bis'é sí, pero e no tabata ke men esei. Dios semper bai ora bo wak Skritura, vooral ora bo wak bon, hopi hende ta pegá den e echo di lei ku grasia, si mester warda lei sí òf no, òf si ta grasia so, òf ke men e kos ei E ta un di e puntonan ku Pablo splika hopi, pero dor hopi bia e hende ta kue trosele, pasobra tin bia e ta fásil pa bo trose i saka for e konteksto, pero nos ta mira dikon enemigu ke trose esei. Oke, awor, Romano shete, laat mi duna djis un quick un background, Romano shete ta un di e kapitulonan ku hopi bia ta wòrdu usá Nan a spone asina ki pa e hende por tin un esküs. Dikon? Pasobra Beibel ta bisa, Pablo a skibi den Romano shete, ku ya ta e kos ku mi ke hasi, no, e kos ku mi no ke hasi, finalmente mi ta terminá na hasi. Òf tin bia tambe bo tin e teksto den Salmo di David, kaminda David a bisa, Den piká mi a wòrdu konsibí. Anto, tin be e dos tekstonan ei, di Salmo i Romano shete, e hende ta bisa, Wèl, ya, Dios sa, dus mi no por keda, mi lo mi keda peka ketu bai te ora Hesus bini. Anto, e ora ei nos ta hasi e pregunta, e ora ei kon mi ta apliká e Levítiko kaminda Dios ta bisa, Sea santu manera ami ta santu? Mester komprendé rumannan su Dios a bisa esei tòg, sea santu manera ami ta santu. Awor kon mi por ko aplik'é si Salmo ta bisa i Romanos shete ta bisa ku te kos wak nos ta hasi loke nos no ke, finalmente nos ta hasi nèt e malu ku nos no ke hasi i e bon mes nos no ta hasié. Kiko Pablo ke men ku esei? Anto kiko David tabata ke men den Salmo ora el a bisa den piká mi a wòrdu konsibí? Anto esei ta lokual ku nos ta bai studia den e tema aki. Oke, mi sa si tin pregunta rondó e dje, kòrda bon si tin pregunta ku tur eseinan hasi nan normal. Ta un estudio i no un sermon. Oke. Loke ta bon a bira kousa di morto pa mi anto? Romanos shete diestres. Di ningun manera, Pablo ta bisa. Ma piká pa e por demostrá ku e ta piká, tabata produsí morto den mi pa medio di loke ta bon. Asina ku pa medio di e mandamentunan piká a bira totalmente pekaminoso. Pasobra nos sa ku lei ta spiritual, ma ami ta di karni, bendí komo esklabo na piká. Pasobra loke mi ta hasi, mi no ta komprondé, pasobra mi no ta praktiká loke mi kier hasi, mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé. Ma si mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi, mi ta bai di akuerdo ku lei ku e sí ta bon. Ma awor, no ta ami ta esun mas ku ta hasié, ma piká ku ta biba den mi. Pasobra mi sa ku no tin nada bon den mi, esta den mi karni, pasobra e deseo ta presente den mi, ma e hasimentu di bon sí no t'ei. Tremendo! E parti ku Pablo ta splika kinanan, e ta splika su kondishon òf kondishon di hende en general tambe, ku wak bo ke hasi bon, pero e kurpa ke hasi malu. Ta berdad, bo ke bo ke kome bon, pero e kurpa ta deseá un otro kos. Bo ke hasi ehersisio, pero e kurpa ta bisa, ay no, awor nos ta kansá. Bo ke bo ke hasi orashon, pero bo kurpa ta pega soño. Dus semper bo tin algu ta lucha kuné, si mi por kue den e forma aki. Pero nos ta bai kibr'é chiki chiki pa wak kiko Pablo realmente ke men. Ken por lesa esaki? 19 te ku 21. E ruman ku ke les'é? Ya, dal bai. Sí, tin ruman ku ke les'é? Mi ta les'é, Steven. Sí, dal bai. 19 ta bisa, Pasobra e bon ku mi ta deseá di hasi, mi no ta hasi, ma mi ta praktiká eksaktamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. Ma si mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi, anto no ta ami ta esun mas ku ta hasié, sino piká ku ta biba den mi. Asina mi ta deskubrí e lei aki, Ora mi ta deseá di hasi loke ta bon, maldat ta presentá den mi. Pasobra esun, pasobra es, es, pasobra segun, sorry, segun e hende interior mi ta deleitá mi mes den e lei di Dios. Ok. Dus aki nos ta mira eigenlijk un lucha, no? Pasobra Pablo ta bisa, wak, e bon ku mi ta deseá di hasi mi no ta hasi. Mi ta praktiká eigenlijk eksaktamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. Dus e ta bisa, Pablo sigui bisa na 21, e ta diskubrí, so e, e ta rekonosé ku e lei ta bon, pero e ta bisa mi ta deseá di hasi loke ta bon, pero e maldat ta den mi. Awo, si nos lesa te akinan, basá gewoon riba un forma di lesa plain, Romano 7, sin kompará teksto ku teksto, nos ta bisa, wèl, kon un hòmber grandi asina aki, ok, manera Pablo, un hòmber ku a skibi mas buki den Tèstamènt Nobo, ok, Tesalonisensia unu, dos, Korintio, Promé Korintio, dos Korintio, Filipensia, Efesio, Galatio, kiko mas el a skibi? Romano, kua mas? Mi no a menshoná. Sigur mi a menshoná tur? Bon, anyway, Timoteo, Promé Timoteo, dos Timoteo. Dus, el a skibi mas tantu karta ku kualke apòstel, kualke otro hende. Pero oké, nos ta bisa wèl un hòmber grandi asinki ku Dios a usa, e mesun por a keda kla. E mes, bo sa, segun bo ta lesa e teksto te kaminda nos ta kue, no? Bo ta bisa e mes no por a vense piká te asina leu ku nos a lesa. Ok, laga nos sigui wak. E ta bisa, Ma den e miembronan di mi kurpa mi ta mira un otro lei, vers 23, ku ta batayá kontra e lei di mi mente i ta hasi mi preso di e lei di piká kual ta den mi miembronan. E ta bisa, Hende miserabel ku mi ta, Ken lo libra mi di e kurpa di morto aki? Dus, e lesadó ta lesa Romanos shete i e ta bisa, Wèl, ami ta give up, mi no ta sigui kansa mi kabes, mi a mitá mitá, anto Hesus tin ku salba mi den piká. Asina pasobra Pablo mes, ku Dios usa grandemente, predikador grandi mes, tabata chambuká den piká, manera nos por a lesa te asina leu sin kompará nun teksto ku teksto. Oke, awor e pregunta ta, T'esei ta e kos ku Pablo kier a presentá òf tin un idea mas ayá den lokual ku nos a lesa? I nos ta bai studia esei. Oke, esaki mi ta bulia un ratu over i nos ta bai den Romano 6 dieskuater. Oke, dus awor ki nos ta bai hasi rumannan? Nos ta bai kompará teksto ku teksto. Oke? Bueno, ban wak awor. Romano 6 dieskuater, ken por les'é? Esaki tambe Pablo a skibi. Ban wak el a bisa den un den un kapítulo anterior. Sí. Tin ruman ku ke les'é? Dal bai. Sí. Um, Romanonan 6, 14 ta bisa, Pasobra piká lo no tin dominio riba boso, pasobra boso no ta bou di lei, ma bou di grasia. Ok, piká no tin dominio riba boso, pasobra boso no ta bou di lei, sino bou di grasia. Ok, warda. Dus aki awor, Pablo ta bisa den e, e Romanos 7, e ta bisa eigenlijk, wak, E hasimenti bon no ta, e maldat ta presente den mi. Mi ta preso di lei, di e lei di piká, kual ta den mi miembronan. Pero, ora nos a resa Romanos seis dieskuater, e ta bisa ku nos no ta bou di lei, ma bou di grasia. E ta bisa, Piká lo no tin dominio riba boso. Awor ta kon e ta bisa ku e ta preso? Oké, manera nos a lesa promé, di e lei di piká. Ok, anto di koncha aki banda e ta bisa piká no tin dominio riba nos. Nos ta mira awor? Ke men ta dos kos manera kontrali di otro. Ok, awor wak. Te men un hende, e men un eskritor. Galatios sinku diesocho. Ma si boso ta wòrdu guiá pa e Spiritu, boso no ta bou di lei. Pasobra den Romanos seis e ta splika tambe mesun kos, nos no ta bou di lei, ma bou di grasia. Oké, awor e pregunta ta, bon, pero Pablo e ta bezig ta kontradisí su mes akinanan? Òf eigenlijk Romanos shete e ta presentá un picture diferente? Kiko Romanos shete ke bisa nos? Oké, ban sigui wak. E ta bisa den versíkulo diesnuebe, Awor e obranan di karni ta evidente. Kiko nan ta? Inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidat, bringamentu, yalursheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu, envidia, buracheria, parandiamentu i e kosnan asina aki, di kual mi ta spièrta boso di antemano, meskos ku mi ta spièrta boso kaba di antemano, ku esnan ku praktiká sorto di kosnan asina lo no heredá e Reino di Dios. Period, manera ta pone. Ma fruta di e Spiritu ta amor, kontrali na esunnan di karni, esun di Spiritu awor ta amor, Goso, pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre, dominio propio. Awor bo ta bisa, ma mark'é na kòrá. Dus, ora bo tin e fruta di spiritu, ora bo tin e kualidatnan aki den bo, e ta bisa kontra e kosnan asina i no tin lei. Wanta. Ke men no tin lei, ora nos bula bai bèk Romano dieskuater, seis dieskuater, e ta bisa boso no ta bou di lei, ma bou di grasia. Nos ta bula bai bèk versíkulo bintitres atrobe, e ta bisa kontra e kosnan asina no tin lei. Oké, dus, e ora ei kiko nos por konkluí, ruman? Djis riba e pida aki. Ki ora mi no ta bou di lei? Pregunta, ki ora mi no ta bou di lei? Ora mi ta den karni of ora mi ta den spiritu? Ok, so ta bon pa hasi e diferensia ei. Ki ora mi no ta bou di lei? Spiritu. Ora mi ta den spiritu. Tremendo. Pasobra ora mi ta den karni, si mi ta bou di lei. Awanta. E ta bisa bo nos no ta bou di lei, ma bou di grasia. Ok. Ora nos ta bou di grasia, ki ora nos ta bou di grasia? Ora nos finalmente ta den spiritu. Bo kon eso ta hende den spiritu ta hende bou di grasia. Nan pone asinki. Hesus ta nos refugio. E kantika tabata bisa. Nos baranka i nos fòrti. Bo kon nos a kuri bai serka Hesus haña buska refugio. Kuri bai serka Hesus pa buska deskanso. I nos haña su grasia ku ta nifiká pordon di piká. Bo mir'é? Awor ku nos ta bou di Hesus su halanan, manera e Salmo ta bisa, nos ta kubrí ku e grasia di Dios, kubrí ku e hustisia di Dios, anto e ora ei nos ta bou di grasia. Pero ora nos ta bou di grasia nos ta risibí tambe kiko? Di su spiritu. Mir'é, pasobra Juan tres diesinku ta bisa nos tambe ku finalmente, Juan tres sinku? Nen wak. Mi djis wak un ratu, spik un ratu den mi Bijbel, Juan 3. Ahí menciona un vers robes. Un Juan 3, 5 te 5. Nen wak. 5, sí. Juan 3, 5 te bisa, di berdad, di berdad, mi te bisa bo si un hende no nace di awa y spiritu, e no por hereda reino di Dios. Ok. Anto kinan Pablo tambe te bise, Pasobra ora bo wak versíkulo 21, e kabamentu di versíkulo 21, e ta bisa sorto, papiando di obranan di karni, sorto di kosnan asina lo no heredá e reino di Dios. Anto Juan 3, 5 ta bisa nos si bo nase di awa i spiritu, si bo no nase di awa i spiritu, bo no por heredá e reino di Dios. Ke men, pa un hende heredá e reino di Dios, e tin ku nase di nobo. E mester nanse di spiritu, dus e ora ei ora e nanse di spiritu ke ta haña? E fruta di spiritu. Dus ora ke hende ku a wòrdu nansí di nobo, ke spiritu di Dios den dje, e ora ei e ta produsí e fruta aki di spiritu ku ta amor, pas, anto e hende asina ei no ta biba bou di lei, sino bou di e grasia di Dios. Mira kon tremendo Dios ta salba nos awo. Dus den e kuadro ei Pablo ta bisa awo ku nos no ta bou di lei, sino bou di grasia. Awo, nos ta bai splika tambe, nos ta laga Beibel splika kiko ta nifiká yori bou di lei. Pasobra hopi bia ora un hende ta bisa, ah ok, nos no ta bou di lei, bou di grasia, ke men kinan ta hasi? Anulá e lei. Si pasobra nos mester dje lei. Cristo a muri pa salba nos, el a claba e rey na cruz, great, berdad el a claba e ley, pero ok, kico di e ley el a claba? Cua ley? Cua cosnan? Anto esey ta bon pa specifica. Pero ok, nos ta bay mas aleu. Ban wak awo, ken por lese? Romanos shete, un te cu tres. Roman cu ke lese? Dal bay, sinti bo liber. Lese. Ya, dal bay. Of, of boso no sa, of boso no sa, rumannan, pasobra mi ta papia ku esnan ku konosé lei, ku lei tin dominio riba un hende tanten ku e ta na bida? Pasobra e muhé kasá segun lei ta mará na su esposo tanten ku su esposo ta na bida, ma si su esposo muri, e ta liber di e lei di matrimonio. Asina anto, si e uni su mes ku un otro hòmber miéntras ku su esposo ta na bida, e lo wòrdu yamá un adúltera. Ma si su esposo muri, e ta liber di e lei, asina ku e no ta un adúltera maske maske e ta uní ku un otro hòmber. Ok, tremendo. Dus aki nan, promé ku nos a lesa loke nos a lesa den Romanos shete, ku ok, nèt e kos ku mi no ke hasi, nèt esei mi ta hasi, mi ta preso di e lei di piká, ken por libra mi, etsetera, etsetera. Anto, promé ku nos a yega einan, tin un vèrs un te ku tres. Anto e vèrs un te ku tres, Pablo ta usa un ehèmpel di un muher kasá segun lei. Ok, pasobra segun lei, eigenlijk, bíblikamente, segun Dios, un hòmber ta pa un muhé, un muhé pa un hòmber, un pareha ta konsistí solamente di un un hòmber i un muhé, no un hòmber ku tres kuater òf un muhé ku ku tres kuater, no. Un pareha ta hòmber i muhé, ok, asina Dios a krea e kos pa e ta, e matrimonio. Awor, Segun e lei, Beibel ta siña nos ku nos ta uní te ora ku morto separá. Ok, ta morto so por separá e pareha kasá akinanan. Ok, dus tanten ku e hòmber òf e muhé ta na bida, e lei ta bisa nos ku nos ta mará na e hende. Pasobra si nos separá, bai sa ku un otro muher òf e muher bai uni ku un otro hòmber, e ta wòrdu yamá un adúltero. Dus lei ta mará bo na e hende, tanten ku e ta na bida. Awor, ban sigui wak awor. Kiko mas e ta bisa? E ta bisa den e verso 4 te ku 6, akinan Pablo ta bai duna splikashon di dikon el a usa e ehèmpel di matrimonio den vers 1 te ku 3. Wak awor. P'esei, bo a mira e vers, e, e, e palabra p'esei ta konektá e promé versíkulonan ku e siguiente versíkulonan. Oké. P'esei, mi rumannan, boso tambe a muri pa lei. Bo a mira awor, Hesus a kue parti ku nos konosé, e parti, sí, ku nos konosé, anto Hesus ta kompar'é awor ku e parti spiritual. Ok. E ta bisa, Boso tambe a muri pa lei dor di e kurpa di Kristu, pa boso por wòrdu uní ku un otro, ku esun ku a wòrdu lantá for di e mortonan, pa nos por karga fruta pa Dios. Awor, ora nos a lesa esaki, e ora ei nos eigenlijk, si ta bon, Pablo ta splika nos ku nos ta kasá na promé lugá ku un otro, ku no ta e. Sa si ruman a kapt'é? Ku ken nos ta kasá promé ku Kristu? Hmm? Ki ruman ta pensa? Ku ken nos ta kasá promé? Satanas. Ah, wel, sí. Juist. Nos ta kasá ku e diablito. De verdad? Pero, ki nos tin ku hasi? E ta bisa nos tin ku muri promé. Òf, e esposo tin ku muri promé pa nos por kasa ku Kristu. Wak awo. Ban ku mi den bo Beibel un ratu, so mi no ta kòrda si mi inke aki den nan. Pero ban ku mi den Romanos 6. Nos djis chip un vèrs chikitu pa nos haña e idea di morto aki. Romanos 6. Sí. Romanos 6. Ban wak awo. Ke ta bisa nos? Ok, ok. Sí, vamos ku e versíkulo 4. Romanos 6, vers 4. Wak ke ta bisa. P'esei, nos a wòrdu derá. Ki ora bo ta dera un hende? Ora e muri, tòg? Ok. P'esei nos a wòrdu derá huntu kuné dor di boutismo. Esaki ta konektá loke Pablo, loke Juan a skibi di ku Hesus a bisa den Juan 3:5, kaminda Hesus a bisa bo, Bo mester nanse di awa i spiritu pa bo drenta e reino di shelu. E nanse, bo ta kòrda ki Nikodemo a bisa? Nikodemo di, Pero Hesus, wanta, pero ta kon e kui ta bai? Pasobra wak, akaso mi por drenta bèk den barika di mi mama? So mi ta hende grandi, ok, hòmber ku barba, ku yen kò kaba, kon mi ta hasi drenta bèk den barika di mi mama? Anto Hesus a bis'é, No, no, no ta e koi mi ke men. Loke mi ke men ta bo tin ku nanse di awa i spiritu. No físikamente, no. Anto, akinan no ta un morto literalmente ku bo ta muri despues tin bai resusitá bo, no. E ta un morto di e bida bieu. E ta un kombershon. Ok? E boutismo ta un demostrashon públikamente ku bo a renunsiá e mundu i su kosnan, renunsiá diabel i awor bo ta sigui Kristu i no e enemigu. Anto e ta bisa e ora ei den versíkulo kuater, Pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di e mortonan dor e gloria di e Tata, nos tambe por kana den nobedat di bida. Bo a mir'é? Dus promé nos no por kana den nobedat di bida, e no ta e no ta bai, e no ta e koi no ta, sí ke men no ta bai. So nos ta den karni, kòrda bon, nos ta den golosedat, buracheria, paranderia, nos tin tur e kualidatnan di karni ei. Anto ta bisa versíkulo 5, Paso si nos a wòrdu uní kuné den semehansa di su morto, siertamente nos lo uni kuné tambe den semehansa di su resurekshon. Ok, e ta sigui splika, ya, laat mi kohe versíkulo shete, ya mi ta bai hopi den dje. E ta bisa, Pasobra esun ku a muri ta librá di piká. Ok, bo a mira e tremendo. Dus Romanos seis shete, esun ku muri ta librá di piká. Awor, ta p'esei Pablo a bisa, ora nos a bai bèk atrobe, Pablo a bisa, ok, e ta preso di e lei di piká ku ta den su miembronan. Anto e ta bisa, Hende miserabel ku mi, ken por libra mi di e kurpa di morto aki? Anto e mes ta splika den un kapítulo anterior ku eigenlijk ta dor di muri, ok, pa e mundu, muri pa ku e ami, anto awor Kristu ta bai reina, Kristu ta bai dirigí, esei ta e bida nobo. E spiritu aseptá Hesus pa medio di fe, e ta goberná bo. Ok, esei ta e morto. Awor, e ta bisa e ora ei den vers kuater mes, e ta bisa pa nos por karga kiko? Ki nos tin ku karga, rumannan? Fruta. Frutanan. Pa Dios. A mira awor, e ta usa palabra fruta, tòg? E no ta bisa frutanan. Pero ora bo bai bèk den Galatios sinku ku nos a lesa, a mira te aki, versíkulo bintidos, ma fruta di e spiritu. A mira, dus ta e meun fruta aki pa nos por karga pa Dios solamente ora nos muri pa lei dor di e kurpa di Kristu. Ok, mi hermana Shenine tabata lesa, mi sa ke por sigui lesa sinku i seis. Um, sí. Um, pasobra tempu ku Dios tabata, mi estará kuminsá na kuater of na Na sinku? kuater bo a lesa kaba, gewoon na sinku, seis. Ok, ok. Pasobra tempu ku nos tabata den karni, e pashonnan pekaminoso ku a wòrdu lantá pa medio di lei tabata obra den miembronan di nos kurpa pa karga fruta pa morto. Ma awor nos a wòrdu librá di lei, siendo ku nos ta morto pa e lei ku tabata tin nos mará, asina ku nos ta sirbi den e estado nobo di e spiritu i no den e estado bieu di e lèter. Ok, tremendo! Romanos shete, kuater te ku seis. Nos ta mira dus, Pablo ta splika kinan, duidelijk, duidelijk, ku tempu, bo a mira, wak e usa e palabra, verleden tijd, tempu ku nos tabata den karni, ki nos mester ta awoki? Den spiritu. Ke men tempu ku nos tabata den karni, e ora ei, ki tabata sosodé? Ta e pashonnan pekaminoso tabata dominá. Bo a mira ei? Anto ku, pasobra e Pablo sigui splika ku eigenlijk awor e konosé kiko ta piká dor di lei. Pero ki e tabata ta? E ta e, e morto a hasi piká bira mas pekaminoso, Pablo ta bisa. Dikon? E lei awor ta saka e realidat di bo kondishon. E lei ta mustra bo piká, mane, mane Pablo ta bis'é. Dus e lei ta mustra bo, ey, no mata. Por ta antes bo ta mata gewoon, hende ta yega tira traco mata hende, hende ta sintié, hende ta fil'é. Pero ora ke studia Bijbel, bo bisa, e, e, Dios a bisa no mata, anto ta nèt e koi mi ta hasi. Bo sa, e, dus e ta, e ta mustra bo bo kondishon ku antes piká tabata siega bo. Bo no ta mira e kos, segun bo ta bon bon bo ta hasiendo. A mir'é? Wa si un hende, ma mi djis menshoná atrako awor, si un hende por realisá kiko e koitá lo e no hasié. Hopi djente ta wòrdu guiá, e enemigu ta guia nan riba un emoshon, riba hopi kos pa nan kometé e akto. Pero e hende mes ta víktima e ta di Satanas. E no ta realisá, anto hopi hende. Pregunta. Sí. Pasobra akanan na Steven na un voorbeeld di e mata di mata Sí. ne bo bo hasi un attack bo tira wene mata Correct. pero e ta bai tambe tog na e parti kaminda ku si mi manera tin kaminda ku e ta bisa asta si bo yama un hende bobo eigenlijk ta mata bo ta mata e hende dus ku e tambe ta kai bou di di mata. Sí, sí, sí. Ku dus ku ku nos ta malu ku hende manera manera tin bo ta bisa nan ta mesando ku hende geestelijk. Sí. Tambe ta mata bo ta mata e hende. Juist, juist. Ta korekto, ta korekto pasobra e matamentu eigenlijk ta hopi amplio, no solamente, ma djis ku e un parti di dje, mas fásil pa komprondé, pero e ta mas amplio manera e hermano ta splika ku asta ora bo bo ya bo por maltratá e hende tambe verbalmente, verbalmente ku palabra bo ta bo ta bis'é bo no ta sirbi, bo bo no ta kiko, dus bo ta bisa kabando ku e hende. Di berdad bo ta mahoso, bo ta kiko, bo ta kabando ku e hende su outoestima, por ta e hende por asta mata kurpa despues. Bo komprende? Dus e ta bai hopi amplio. E ta asta ora bo kome sierto kosnan ku ta kaba ku bo, bo ta huma sigaria tambe bo ta matando, asta e paki mi ta bisa roken is dodelijk. Bo komprende? Dus bo mes tambe ta mata bo mes e ora ei. Anto Dios no ta aseptá esei. Oké, tremendo hermano, asina meta. Dus, ora nos wak aki nanan, e ta bisa dus nos tabata den karni, nos ta tin e konan aki. Nos tabata karga kiko? Fruta pa morto. Anto versíkulo seis ta bisa, e ta bisa ma awor. Mira so, versíkulo sinku ta bisa, pasobra ma tempu ku nos tabata ta den karni. Dus suppose ku den pasado nos mes nos tabata den karni i awor, versíkulo seis, ma awor nos a wòrdu librá di lei. Nan mira, dus Pablo ta presentá e pasado ku e presente. Anto e ta bisa e ora ei, siendo ku nos ta morto pa e lei ku tabatin nos mará, anto awor ta bisa nos ta sirbi awor den estado nobo. Dus no segun lèter, si ta estado bieu, pero awor aki den spiritu. Awor, tin hende bisa, awor mira, nos ta den spiritu, no den estado bieu di lèter ke men lei a wòrdu anulá. No, no ta esei e ta splikando. Loke ta splikando awor ku piká tabata dominá. E teksto ta kla, ta bisa, Tempu boso tabata den den karni e pashonnan pekaminoso. Pero lei, kiko e lei a bin pa hasi? El a bin pa hasié kla awor pa mustra e kondishon di morto. Anto kiko nos tin ku hasi den e kondishon di morto? Kore buska bida. Bo ta kòrda ku Hesus a bisa, Boso no a bin serka mi pa boso haña bida. Tambe, Juan kapítulo kuater, e di komo es, Si bo bebe di e awa ku ami ta duna bo, lo bo no haña set nunka mas. Pasobra e ta manera un fontein ku ta brota pa kiko? Pa bida. Dus Hesus ta bida, pero piká ta iba na morto. Pago di piká ta morto. Karga fruta pa morto. Ta p'esei, den estado, p'esei Hesus a bisa, bo tin ku nanse di nobo, di awa i spiritu. Ke men e nansementu ei, e promesa di e Spiritu Santu ei, e guiansa pa medio di e Spiritu ei, no ta hasi nos biba mas bou di e lèter, sino bou di e spiritu di e lei. Pasobra dikon? Kiko e lei ta? Romanos shete ta bis'é. E lei ta kiko? Romanos, Romanos shete, ta unu mas lesa atrobe. Sí, dieskuater. Nos mira Romanos shete dieskuater, pasobra nos sa ku lei ta kiko? Spiritual. A mira? Dus, e lei ta spiritual, pero si bo ta den karni, kiko e lei ta hasi ku bo? Ruman, ke lei ta hasi ku bo? Ora bo ta den karni. Ah? E lei ta kondená bo. Esei ta loke e lei ta hasi. Steven, sorry. Sí. Un, un, un cosa chiquito. Steven a cai for manera un dobi a caba. Ta, ta pa ami so of mi no sa. Ok, mi sa ke otro ruman a experienci'e. Sí, mi tambe a experienci'e. Ok. Uno ma cai afo. Ku e stem ta bai? E ta dura largu, pero Sí, Steven ta cai afo. verdad. A kere ta mi, Wel a sí. kere ta mi ferviente, bes mi a keda ketu. Sí, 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 wel sí. Ok. Ki ruman no a scucha, ne te pida, ya mi wak sin por ripitié den pura. Ay, no, no ta erg, pasobra Steven no ta cai afo hopi hopi largu. Ah, ta den Pero, cortico. sí. Ah, wel sí, yo riba, yo riba, eh, bo por vul bij loke mi a bisa, por dice. Sí, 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 bèrdat. Pero ta nada, nos ta pasa den dje bèk, nos no ta ñe. Ok, dus e ora ei, um, ke ta bisa bo? E ora ei mas ta splika bo ei. Um, sí, dus eigenlijk e ora ei e lei ta spiritual. No ta bèrdat? Anto nos ta di karni, ta p'esei mes e ta bisa bo ora ku nos no ta biba mas bou di e pashonnan pekaminoso, esta den karni, nos no ta sirbi, pasobra e lei ta spiritu, awor nos ta den kiko? Nos ta den akuerdo ku e lei. So promé e lei, úniko kos ku e lei tabata hasi kondená mi. Dikon? Pasobra e lei ta bisa no mata, mi ta mata. E lei ta bisa no hòrta, nèt esei mi ta hasiendo. E lei ta bisa, kiko mas ta bisa? No adorá diosnan falsu, ta nèt esei mi ta hasi. Imágen Maria, José Gregorio, kiko. Ok, e lei ta bisa no no lanta falsu testimonio, nèt esei mi ta hasi. Dus loke e lei ta hasi ta kon keda kondená mi. Pasobra mi bida den karni ta kontrali na e lei di spiritu. Despues e lei ta keda kondená mi, mi ta bou di e lei. Nan mira ei, mi ta bou di e lei, pero awor ku mi ta den spiritu, ki ta pasa? Mi bida awor ta bira di akuerdo ku e lei. Dus mi no ta bou dje mas, sino e bida awor ta pareu ku e lei. T'esaki mi ta biba bo. Dios a bisa no mata, ta mi delisia. Bo ta kòrda ki e salmista ta bisa? E di, di dia i anochi mi ta meditá riba kiko? Bo lei. E salmista ta bisa, bo lei ta un delisia pa mi. Bo mira? Pasobra e ta di akuerdo ku e boluntat di Dios. Ta p'esei e no ta bou di lei, sino di akuerdo ku e lei. Ma mira e ta bou di gracia. Ok, tremendo. Nos a capta e rumannan? Te asina leu? Amen. Amen. So tin be un hende bisa bo, ay no, bosan ta kiko, bosan ta lei, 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 lei. Nos ta bou gracia, bosan so ta bou lei. Bo bisa nan no. Bo ta bai ku nan den e teksto, vooral Romano 6, 7, Romano 8. Bo ta splik'é, bèrdat, nos ta bou di gracia. No bou di lei, pasobra bou di lei ta e hende ku ta biba den karni. Esei ta bou di lei. Ok, ban sigui. P'esei, Romano shete, lei wak, mi a kue kaba, ta kon mi ta ripitié awor? Ok, aki, si. E ta bisa, Na promé lugá e hende tin ku uni, òf e hende ta uní ku su piká, sí, ku diabel, ok, den karni. Anto esaki ta ora ku e hende ta den karni, pues bou di lei. Galationan sinku, diesshete te diesocho, nos ta lesa awe. I den e forma aki e hende no por agradá Dios. Romano ocho, shete. Laga nos kue. Laga nos kue den nos Beibel, Romano ocho, shete. E ta hopi importante kon Romano ocho, shete ta bis'é. Wak awo. Romano ocho shete, Pasobra e mente fihá riba e karni, ok, ta enemistat kontra Dios, pasobra e no ta someté su mes na e lei di Dios, komo ku e no ta kapas pa hasi esei tampoko. Versíkulo ocho, I esnan ku ta den karni no por agradá Dios. Ke men? Pa mi agrada Dios, mi mester kontrali e ora ei, mi mester den spiritu. Pasobra e mente di karni aki ta gewoon enemistat kontra Dios. Ta esei e ta. Bo komprende? Dus no por agrada Dios den karni. Nos mester nanse di nobo, mester bira personanan, hendenan spiritual. Oke, kiko mas? E ta bisa, Pues, esaki ta e union ku tin e hende mará den estado di piká. Ok, anto yo nos ta kòrda Romanos shete un te ku tres, kaminda ta bisa bo ku e hende ta kasá te ora morto separ'é. Ok, pues si nos uni ku otro hende miéntras mi pareha ainda ta na bida, sea e hòmber òf e muhé, esaki Beibel ta yama adulterio. Pues, den e union aki, esta e ehèmpel di matrimonio ku Pablo a duna, e hende ta keda bou di kondenashon di lei. E hende no por hasi nada otro sino ku ta piká, kibra lei. Pasó e ta den e karni, e ta den karni, I esaki ta duna fruta pa morto. Ku ora bon atrobe, pleitamentu, bruheria, kiko mas? Parandiamentu, e no tin dominio. Dus esei ta fruta di karni. Ok. Dus, e ora ei, laat mi wak e siguiente. Sí, nos sigui nan. Nos sigui. Romano 3, ken por les'é? 24 te ku 25. Kiko Pablo ta bisa nos akinan? Yes, dale numa. Siendo hustifiká Pero, pero mi gratuitamente. tin un pregunta. Ok. Um, de la que hermana les'é, despues nos bai Paso, pregunta. Sí. Dale bai Nela. bon, Si nos ta bin Aha, bek. si, siendo hustifiká gratuitamente dor di Su grasia pa medio di e e redenshon ku ta den Kristu Hesus, kende Dios a presentá públikamente komo un proposi, pro, propo, Siashon. propisiashon, Sí, perfecto, sí. propisiashon den Su sanger pa medio di fe. Esaki tabata pa mustra Su hustisia pasobra den Dios su toleransia el a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu kometí den pasado. Amen. Tremendo Pablo. Ok, hermana. E pregunta. No, pasobra mi tin un pregunta pa e parti kaminda e ta papia di e matrimonio, paso. Ok. Ke men di met andere woorden, si hende ta kasá anto nan divorsiá, mi ta papia kon hende di den iglesia. Sí, No hende sí. ku no konosé. Ku nan divorsiá, dus ku eigenlijk nan no tin mag di kasa ku no Pasa otro hende mas. mas yori tòg? Ok. Bíblikamente, manera nos Esei a mi tambe les'é, konfundí. sí, bíblikamente manera nos a les'é, asina e ta. Bo komo manera? Asina e ta, wak dikon, laat mi pone asin rápidamente, dor ku e tema no ta matrimonio, Eigenlijk, pero rápidamente e wak, Dios a duna varios element, varios tools. Un di e toolsnan ta, bo ta kòrda kiko Hesus a bisa, pordoná. Nan a bisa, bon, kuantu bia mi tin pordoná? Ki Hesus a kontestá? 70 bia shete. Ok, eigenlijk 70 bia shete ta kuantu? 490. Pero ora bo wak bon, e pordon eigenlijk, ora bo sigui resa otro versículo, no tin, kon e bisa esei? Si nos kompará eigenlijk, pasobra Hesus a bisa den un otro kaminda tambe, di e debedónan. Anto, el a bisa den aki, Hesus a pordoná esun tantu, anto e otro tantu, anto esun a disidí finalmente di bai kobra esun. Tòg, siendo ku e tambe a wòrdu pordoná meskos, Hesus a bisa, Wèl, e no tin pordon mas p'e. Awor, ki mi ke bisa ku esei? Hopi bia, divorsio, eigenlijk, e hende ta divorsiá pasobra ya, e ta kla pa pordoná. Bo komprende? Anto ora bo kere ku bo bai kasa ku un otro, pasobra segun bo e otro si ta bon, ku finalmente nos niun no ta bon, anto bo ta bolbe haña bo ku otro kos, anto finalmente ki bo tin bai hasi? Divorsiá esei tambe? Anto bo ta kòrda kiko e hòmber a bisa eigelijk? Nan di ku Hesus, Bon, al final ken ta bai ta kasá di e hende ora e yega shelu? So den shelu tur hende resus, tur hende ku hasi a biba un bida bon a resusitá. Dus finalmente e muhé ta bai yega tur e shete kasánan den shelu. Kua ta bai di su kasá awor? Ke men di, ki mi ke bisa ku esei? Djis den korto spliká, Eigenlijk Dios no a crea e of Dios no a crea matrimonio p'e kibra. Matrimonio ta for life. Bo comprende? Anto e, e, e matrimonio ta sagrado. E ta, e ta santo. Anto, p'esei Dios a bisa loke Dios uni nun hende, hende, ke men nos komo ser humano no mag separá. Dus, p'esei hermano bai tambe ta konsehá, hermano bai ta bisa den aki, si den, e ta bisa asin ki ora bo komprometé pa kasa, pero den e fase ei bo ripará ku e hende no ta e hende, hermano bai ta bisa bo mihó bo kibra e kos einan ku bo kasa ku e hende. Pasobra ora bo kasa ku e hende ta for life. Bo komo e ta bisa bo matrimonio ta sea un bendishon òf un maldishon. Anto hopi hende ta kasa pa loko, ah, pero si e kon bai mi ta divorsiá. No, Dios sin ta mira e kos asina. Ke men, di otro palabra mi ta komprendé e hermano su pregunta, ku hermano lo ta bisa ok, lo ta hopi di nos ta den piká yori. Den adulterio nos ta hopi di nos anto. Mi usa e palabra nos pa nos no mustra dedo riba niun hende. Pero ta esei hermana lo ke bisa yori tòg? Steven a bolbe kai afó. Sí? Sí, Steven a kai afó, mi no a tende. Jesus ei, kua pida hermano El a tende? pida. No, e, e pregunta, loke mi ta puntra yori ta, ku kisas hermano loke men yori tin hopi hende den piká yori, den adulterio yori. Sí, ya, asina, asina mi a bai pensa wei pasobra mi di esta baina no. Sí. Awor, erenan, mi ta spera ku nan sano, mi ta, mi ta ya lastig. Sí, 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 e ta befelo, e ta befelo. Wa e tema aki eigenlijk un tema hopi serio, p'esei mi a bisa bo e tema no ta matrimonio, pero ya, nos ta para djis un rato riba dje, pasobra e tema mes ta hopi amplio, no? Yo mi ta kere kualke dia nos nos ta planeando si pa den futuro serkano nos trese un serie riba esei segun Dios ta guia, pasobra e ta un tema hopi serio. Amen. E ta un tema hopi serio pasobra eigenlijk e e e wak e koi laat mi pone asina aki, ki diferencia tin entre mundano i e cristian si e cristian tambe ta divorcia men koki mundano? Ki verschil tin? Pasobra ora bo wak, si, ora bo wak bon, ta bisa bon pakiko e na divorcia? An si, pasobra e homber no ta kiko kiko of e muher no ta kiko kiko p'esei mi a divorcia. Anto e mundano bo puntra e ora ei, bon, ma kere ta cristian boso ta? Suppose boso tin un pordona, suppose boso tin ku stima, suppose, ke men eigenlijk no tin verschil, paki mi tin un komberti? A mira, ta duna un mal testimonio di Dios. Bo comprende? Dus, uh, pero nos ta bin bek riba dje. Nos ta bin bek riba dje. Bon, interesante tópiko. Danki pa e pregunta. E ta hasi e urgensia pa trese e seri ei. Ok? Ok, dus punto ta yori Dios no a, of Dios no ke, of mihó bisa segun e propósito di Dios, diborsio no ta un opshon. Ok, te ora morto separá. Awor, aki den awor, Pablo ta bisa yo rei, siendo hustifiká gratuitamente dor di su grasia, of, laat mi djis bai bek un rato den matrimonio. Dus e ora ei, morto so por separá. Manera nos a bisa awor, nos a kohe Romanos 6, ta dor di un entrega total na Dios so e hende por separá for di su piká. Òf mihó bisa, e hende no ta bou di den piká mas. Pasobra sin Kristu, sin bo, wak, si bo ta keda den e koi, den karni, bo no por ta den spiritu tambe. Mi sa si ruman lo komprendé. Bo por ta kasá ku Johnny, anto alaves Gino tambe. E ta bai. Sea bo, sea bo ta kasá ku Johnny, Òf bo ta kasá ku Gino? Wak awor. Nos skohe Galatio 5 rápidamente, so nos ta bai mira dikon bo por ta kasá ku Kristu so òf ku diabel. Bo por ta kasá ku tur dos pareu. Nos ta kòrda ke Hesus a bisa. Hesus di, un hende no por stima plaka i Dios tambe. El a bisa, sea bo ta stima esun, odia e otro, viceversa. Wak awor, Galatio, Galatio? Sí. A bai den Santiago. Ki mi shimi den Santiago? Uh, Galatio, Galatio 5. Ja. Galatio 5, ban wak di kon bo mester muri, o por los for dje matrimonio di piká ei, a bo drenta e matrimonio santu, spiritual. Ok. Galatio 5, 16. Wak awor. Mi ta bisa, kana segun e spiritu, i boso lo no kumpli ku e deseonan di karni. Ok. Kon mi ta hasi keda sin kumpli ku deseonan di karni, kual ta piká? Dor i kana den spiritu. Ok, versíkulo 17. Pasobra, wak awor, e ta bisa, e splika bo dikon, pasobra e karni ta pone su deseo kontra e spiritu, i E spiritu kontra e karni. Pasobra esakinan ta kiko? Kinan ta? Kontrario di otro. Pa bo, pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. Bo mira, dus e spiritu ta bringa kontra e karni i e karni kontra e spiritu. Nan dos no por reina, lus ku skuridat no por uni. Komo di Hesus no por ta den mi i diabel tambe den mi. Ta sea diabel ta den mi òf Hesus ta den mi. Un di dos. Sea mi ta karni òf piská, karni òf spiritu, un di dos. Wak awor. Siendo hustifiká bo, anto esaki ta bunita bo, gratuitamente, ke men, si, ke men nos ta, ke men pa su grasia, pa medio di redenshon ku ta den Hesus. Anto Dios a present'é, bo ta kòrda Hesus a muri na krus ku tur esakinan, anto pa demostrá su hustisia, pero esaki ta e parti bunita, pasobra e ta bisa den e parti hel di highlight, e ta bisa esaki tabata pa mustra su hustisia. Dios ta bon, Dios ta amoroso, Dios ta tolerá, ok, grandi den misericordia, etcetera. Anto ta bisa, pasobra den Dios su toleransia, ke el a hasi? Wak awor, el a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu kometí den ki tempu? Den presente? A mir'é? E ta duidelijk. E ta bisa e pikánan ku a wòrdu kometí den ki tempu, rumannan? Den pasado. Importante, so dikon? Ban bèk un ratu, nos ke bai bèk. Pero Steven, promé ku Steven bai bèk, Sí, ok. mi kier hasi un kosa chikitu riba esaki, pasobra tin hende ta bisa tambe, nan ta usa e teksto aki komo èksküs pa sigui hasi loke ku nan ta nan ke hasi, pasobra nan ta bisa tòg, tòg ata mi ta haña Dios su grasia grátis, Dios a Dios Dios ta stima mi, Dios Dios ta amor, Dios ke men di ya e ora mi tin no di hasi masha kos tòg, mi tin mester di bai studia su palabra, mi tin mester di hasi kiko pasobra ya el a muri, Hesus a muri na krus kaba pa mi. Ya, ya. Snap je? Hende ta usa e teksto e teksto aki vooral tambe. Ya, ya, bèrdat. Sí. E ta bèrdat. Pero p'esei, p'esei m'a highlight awor. M'a highlight pa bisa ku Dios a pasa por alto e pikánan ku a wòrdu kometí den ki tempu? Den pasado. Ta nifiká e ora ei, pasobra dikon? Wak, ora bon, nos tabata, nos ta supos di tabata den karni, pero awoki den spiritu. Ke men mi pasado tabata den karni i mi presente aktual mester den spiritu. Ok, ta p'esei e ta bisa e pikánan ku a wòrdu kometí den pasado, no ta bisa den presente. Pasobra den presente mi mester den spiritu, awe, mayan, otro mayan, otro luna, mi mester den spiritu. Ta p'esei ora nos bai bèk, akinan, bo ta kòrda p'esei mi a kue Romano shete, e vèrs sinku ku e vèrs seis, kaminda e bisa bo tempu ku boso tabata ta den karni, esei ta pasado. Ku Dios a pasa por alto. A mir'é? Anto versíkulo seis, e ta bisa awó, e ta trese ku nos no ta mará mas, sino, sino nos ta den spiritu. Nos ta morto pa ku e lei ku ta tin nos mará. A mira ei pasado, presente. A mira kinan ta e mesun kos. Dus eigenlijk, loke Pablo, te meun Pablo skibi Romano tres, Dus, loke Pablo ta splika eigenlijk, ok, great, boso tabata den piká, pashonnan tabata dominá boso, etcetera, etcetera, pero awoki Pablo ta kòrda nan ku nos a wòrdu hustifiká pa medio di e grasia di Dios pa nos no bai bèk den e karni, fe loke nos tabata ta den dje. Dus esaki tabata un rekordatorio pa e pueblo pa nan komprendé fo'i unda Dios a saka nan I unda nan ta awo? Bo ta kòrda un versíkulo, lema si mi ta erá ta Pedro tambe ta bis'é, e di asin ki boso, kon e bis'é atrobe? Sí, nan mi kue tòg. Promé Pedro si mi ta erá ta, promé Pedro kuater, laga mi wak, promé Pedro dos. Sí, sí, korekto. Promé Pedro dos, versíkulo dies. Wak kon e ta bisa, wak kon Pedro ta ta splika, e masha bunita mes. 1 Pedro 2, 10. Wak awor. Pasobra un tempu. Mira awor. Ata e palabra awor. Lei wak e ta mesun kos. Sí, mira, men ku Pablo den Romanos 7, 5. Pasobra tempu ku nos tabata ta. Anto wak kon Pedro ta kuia tambe. 1 Pedro 2, 10. Pasobra un tempu boso no tabata un pueblo, ma awor boso ta e pueblo di Dios, pasobra, sí, e ta bisa boso a risibí misericordia, ma boso no a risibí misericordia, ma boso a sí, ma awor boso a risibí misericordia. Ok, ta tin un I bo a bolbe kai afó. Sí, ma resta versículo 10, mi ta ripitié. Pasobra, sí, pasobra un tempu boso no tabata un pueblo, ma awor boso ta e pueblo di Dios. Boso a risibí misericordia, ma boso no a risibí misericordia, ma awor boso a risibí misericordia. Ta tin un kaminda mas, un kaminda di bisa, boso a wòrdu yamá Saká for e skuridat i a wòrdu tresé na su lus atmirabel. Laga mi wak. Segun mi ta ki banda mes e ta. Pero en fin, e teksto ei ta bisa esei tambe. Boso tabata den skuridat i boso a wòrdu yamá na su lus atmirabel. Ok. Dus finalmente e ta bisa nos pasado, presente. Ok, laat nos bai skip djis un tiki mas, pasobra nos tin ku bai rond af, nos a yega un ora. E ta bisa, 2 Korintionan 5:17, P'esei, si un hende ta den kiko? Den Kristu, ta un kriatura nobo e ta. E kosnan bieu a pasa kaba. Atrobe, Pablo bisa, wak, e konan bieu a pasa i ata tur kos a bira nobo. Wèl, a mira e rumannan ke men awor ku nos ta den Hesus, nos ta bisa nos ta kristian, kisas ku nòmber Adventista di Shete Dia, Beibel ta bisa okey, wak den pasado Dios a pasa por alto, Dios Dios ta komprondé, bo tabata asina den pasado, pero bo tabata bou di lei, pero awor aki bo no ta bou lei mas, sino bo ta bou di grasia. Bou di grasia ta nifiká kiko? Ku bo no ta bou di kondenashon di e lei, so dikon awor bo ta di akuerdo ku e lei? P'esei bo no ta bou di lei, bo ta bou di grasia. Oke. E parti ei, promé mi kontinuá, e ta e ta komprendibel, e parti di bou di lei i bou di grasia? Òf bou no bou di lei i ki ora nos ta bou di lei sí òf no? E ta komprendibel? Sí, pa mi sí. Ok. Si e no ta duidelijk, bisa mi, mi ta rewind un tiki splik'é. Anto, no ta nada. Bo No, no. Bo ta, bo ta bisa bo mi no a komprendé, anto nos ta splik'é. No, no tin problema. Ok. Mateo 16, 24. E ora ei Hesus a bisa su disipelnan, Si un hende kier bin mi tras, ke tin ku hasi? Ninga su mes, lag'é ninga su mes, hisa su krus i sigui mi. Dieseis, Lukas dieseis, diestres, Ningun sirbidó te ko'i no por sirbi dos shon, pasobra òf e lo odia esun i stima e otro, òf e lo ta leal na esun i despresiá e otro, boso no por sirbi Dios i rikesa. Johnny of Junie, Melissa of Erika, bo no por sirbi tur dos, ta un bo por stima, ta un bo por ti ora bo bisa ta kon e nan ta hasi goi. No ta berdad, bo tin Gina, despues bo ta hunto ku Sharina, ei bo tin Mariela, anto ta kon bo ta hasi awo? Bo tin un gaña tur pa bo ta seka tur. Berdad? Bo mester ta multimillonario pa bo por. Tur dos, tur tres ta pidi bo iPhone 13 X. Ta berdad? Ta kon bo ta hasi bo? Ta berdad? Bo no por sirbi nan ta un bo por stima. Manera mester ta. Bo komo manera en ta bai. Bo por sirbi tur dos men ko, tur tres men ko. P'esei sea ta Hesus Of ta diabel. Diabel ku Hesus no por reina men pareu. Wak awo. Santiago kuater kuater, Boso adulteronan, adulteranan, boso no sa ku amistat ku mundu ta enamistat pa ku Dios? P'esei, ken ku kier ta amigu di mundu ta hasi su mes outomátis kiko? Enemigu di Dios. P'esei bo nos tin ku muri i wòrdu derá den Kristu Hesus. Oké. Dus, ora Kristu drenta, kiko e piká mester hasi? Sali. I ora piká drenta, kiko Kristu lo hasi? Ku duele na su kurason. E tin ku sali. Debí nan ku nan tur dos huntu no por ta huntu mesun momento. Ok, p'esei Djeseis ta bisa, Ami ta bisa boso, kana segun e Spiritu, i boso lo no kumpli ku e deseonan di e karni. Pasobra e karni ta kontra, ta pone su mes su deseo kontra e Spiritu, i e Spiritu kontra e karni, pasobra esakinan ta kontrario na otro, pa boso no hasi e kosnan ku boso kier. Ma si boso ta wòrdu guiá pa e Spiritu, boso no ta bou di lei. Tremendo! Ok, awor mirando ku e ora yega un ora, um, ya, tin hopi kos mas pa bai den dje. Dus lo mi tin ku um, bisa ku tin un par dos di, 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 di Roman, di e les djestres. Tin pregunta, sí, tin pregunta na asina leu, mi ta laga sowieso e les te kinan, e studio te kinan, pa nos por, um, pe curva por digerie, no? Sa, tra ku e informashon, te nos bole bi bek riba dje pa nos sigui bouw op riba loke nos a studia. Mayan, mi no sa si mayan, lo mi ta mand'é den e chat group, Si mayan lo mi por alkansá pa e lès. Pero si mi por alkansá mes e ora ei, lo ta un tiki trempan mi ta kere, anto e ora mi ta anunsi'é den grupo e ora presis. Bon, ok, pregunta so far? Tin pregunta, tin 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 observashon? Tin un hende bisa wèl mi ke añadí esaki òf algu? Di ruman, tin un ruman? Eso sinti bo liber, sinti bo liber. Pa bisa wel Steven mi no a comprende esaki bon of ta pega akinan of mi sa. Talk to me, manera nan ta bisa. No, ami solamente mi ke bisa Steven ku Ya. mi ta manera ku Steven ta splik'é ta hopi hopi bon. Pasobra Steven e manera Steven ta kibr'é chikitu anto. Sí. Um, bijvoorbeeld un hende subi um, ku nos a subi tur ora ta um, ta toch ta komprondé. Sí, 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 tin de show. Sí, manera un mucha chikitu mas o menos pa komprondé, laga mi bisa asina. Hopi bon spliká, ke men di um, danki na Dios, danki na Dios. So, sí, tur honor y gloria na Dios. Sí, ora bo ta kere, bo ta komprondé sierto konan, no? Pero ora bo haña lesnan asina ki spliká, bo ta komprondé e kos mas mihó ainda. Sí, correcto, correcto. Sí. Entonces, hende bisa hopi bia, um, uh, estudio di Bijbel ta mihor eigenlijk ku sermon. No ku sermon ta malo, sermon ta bon, e tin su lugar, pero estudio di Bijbel ta bai mas diep, no? Ku pasenshi. Sa hopi pasenshi, trankil, pasa de versnan, kompará nan ku otro, pregunta, kontesta, observashon. Dus tur hende ta kome huntu i nos tur ta yena huntu. Ke palabra. Ok. Danki Nela. Tin un mas ruman? Tin mas? Papi numa, nos por, nos por conversa, ta pensei nos te. A veces sabat, dushi dushi di Señor aki nan te inda kos, te inda kos ta bai un tiki smooth. Dus nos conversa. Nobody? Ta kos ta ok, ok. Ma komprondé e ora ei. Bueno, dus e ora ei, stay tuned pa mayan. Mi ta mand'é den app. E ora ei nos ta keda pending pa nos por sigui. Ok, tremendo. Bueno, laga nos bai di un palabra di orashon e ora ei. Um, nos ta bai Pidi Dios yuda nos e ora ei. Basá riba loke nos a studia awe te kaminda nos a studia. Ok, nos ta bai resa e ora ei. Nos baha nos kabes, Tata di amor, nos ta agradeci bo, Señor, pa e estudio aki. Señor, pasobra bo a demostra na nos eigenlijk ku um, nos tin ku skohe. Nos tin ku skohe eigenlijk ken nos ta sirbi. I ku e mensahe aki di Romano 7 ta un mensahe ku ta konektá ku Revelashon 14, e último mensahe, pasobra bo último mensahe, bo último gritu na e mundu aki, Señor, ta pa nos por teme bo i duna bo gloria i adorá bo komo komo Kreador. Pasobra abo a krea tur tur kos i bo meresé e rèspèt, e adorashon i i e preis. Bo mester tur e honor i e gloria pasobra tabata Dios. Pero Señor, nos sabi ku abo ta santu. I nos sabi ku bo lei ta santu, hustu i bon, manera Pablo a bis'é den Romano 7. Pero ei mes, Señor, nos sabi, basá riba bo palabra, ku nos no por agradá bo si nos ta den karni. Dios ta nifiká ku nos tin ku ta den spiritu. I p'esei, Señor, komo hendenan, Tata, bendí pa piká, hendenan frágil, hendenan débil, Señor, nos ta mira nos mes den e kapítulo aki. Pero nos ta deseá, Señor, pa abo por yuda nos pa nos bira hendenan spiritual. Hendenan ku no ta sirbi den estado bieu di e lèter di e lei, sino den estado di spiritu. I esei ta e bida nobo, esei ta e estado nobo di kual bo ke pa nos ta. Yuda nos yega einan, o Tata, kada un ruman ku a join, kada un ku lo wak e despues, mi mes persona tambe, yuda mi ta kaminda bo ke pa mi ta, o Tata. Danki, Señor, benshoná rumannan. Nos ta gradisí bo den e nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. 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 Dios benshoná kada un di boso. Tabata Amèn. tremendo awe, dushi estudio, mi sa. Danki, hermano. Amèn. Mi sa kuantu di nos a disfrutá di e estudio awe. Um, kon nos por a krese awe tambe huntu den Kristu Hesus. Amen. Danki Clary tambe pa e special e e e e, e, e servicio di canto. Nela tambe parti oracion y tur sobra cu a participa cu Dios benciona boso cada un. Bon. Blessings. Amen. Blessings. Te mañana cu Dios su poder. Bon. Ayo. Yes. Doei doei. Doei. Chawito chawito. Doei. Feliz sábado.